Ces muaj coob leej noog ntau yam tias cov xav mus Kaus Lim yom, pheej noog ntau yam tuaj, kuv yuav teb kom tag li plaub tsib nqe yom. Qhov li tias xav mam hnub no tau mus hnub twg. Yog koj xav mam hnub no ces tau mus rau lub thaj tsam lub 19 hli, 10 hli, 11 hlis los yog lub 12 hlis na. Tsis dhau lub 12 hlis tau mus. Rau qhov tias lub 7 hli, cov lawv yuav xa pais lub 7 hli nws puv tag yom, lub 8 hli yog tias puas muaj, muaj lub 5 hlis los pais tag lawm, lub 7 hli los kuj puv tag, tshuav lub 9 hli thiab lub 11 hli, lub 12 hli yom. Thiab yog tias koj yeej npaj tau eka xas kom qhuav xws li npa veb tua, xa mab nus khuam, passport, npa xa va xees tej ntawd no tias tag koj mus xav mam hnub no thaj tsam koj yuav tau mus no lub 9 hli los yog lub 10 hli, lub 11 hli na. Qhaj xab mav npaum li cas yom, yog tsis tau paub yom. Qhaj xab mav no ces kuj xyuas xyuas tag nyiaj qhaj xab mav, eka xas, yog eka xas nyiaj pab kas phais tim ub thiab nqi nyab hoom mus los thiab cov mus tsib lub hlis, xab phoj cov mus tsib lub hlis ces yog 2860 no, 2860, nyob ze thaj tsam no na. Nqi Suav nqi nyab hoom mus los, pab kas phais, qhaj dab tsi, phas xis tej no tag nrho nyob hauv na. Ho nyiaj hli tim ub tau npaum li cas yom? Qhov nyiaj hli tim ub tau npaum li cas no ces puas tas kuv nqa nkag mus saib hauv tus web no yom. Nyiaj hli phwb thas raws kod mais teb chaws Kaus Lim na, lawv laij yog 1 xuab moos no yog 9010, 9116 los yom, yog kawg 9116 won na. 9116 won ces thauj yog 8 dollar, pab mas 8 dollar na. Ces koj ua hauj lwm ib hnub no ces tau yog 72 phav tawm, los yog tias tau 64 dollar. Ua ib hlis no ces tau thaj tsam li 1600 na yom, 1600 dollar los yog tias 1,800,000 won yom. Cov no ces laij raws nyiaj phwb thas, tsis tau muaj OT, tsis tau muaj dab tsi nyiaj phwb xuab moos yom, vim tias OT mas nws muaj peb plaub yam li no yom. OT tham ma das, OT phwb ve las thiab OT phij xej na yom. Ces tej tus nqi, cov tus nqi sib txawv yom. Tsis xav li OT tham ma das 1.5, OT phij xej, OT ve las phij xej 2.5 percent yom. Ho OT dab tsi phwb ve las yog 3.5 los yog cas na. Qhov phwb ve las yog tsis xav li tias koj yog hnub holiday, yog hnub vas xaum, yog hnub vas thiv, lawv tsis ua lawv hnub vas thiv, yog hnub vas thiv vom los yog tias hnub lawv yog no ces ua hnub so yom, tab sis mas lawv ua hauj lwm tsis tag lawv kom koj mus ua yom, ces lawv hu OT phij xej no na. Ho OT phwb ve las no ces yog tsis xav li tias pos kab tib mas lawv kod mais hees ngas mas ib hnub no lawv ua 8 xuab moos, yog koj OT phwb ces kawg tau 10 xuab moos xwb na. Ces 10 xuab moos ces lawv OT tham ma das, OT ve las phwb no ces ib hnub no koj ua tshaj 10 xuab moos nce, lawv hu OT. Qhov 2 xuab moos, 8 moos txog 8 xuab moos txog 10 xuab moos, 2 xuab moos ces lawv laij OT tham ma das. Ho 10 moos nce, 10 xuab moos nce pais tod ces lawv OT phij xej, ces OT phwb no yom. Ces nyias muaj nyias nqi, ces yog muab laij tag nrho cov no los no, tus lej las khas lej ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim yuav poob thaj tsam li ntawm 2,200,000 won, poob thaj tsam li 2,200,000 won txog rau 2,500,000 won yom. Ces raug thaj tsam li 1900 txog rau 2200, 2300 dollar yom. Tab sis qhov nyiaj no ces nyiaj xov xov xwb, tsis tau txiav phas xis tim ub thiab tsis tau txiav nqi noj nqi haus no, ces yog koj txiav nqi noj nqi, txiav phas xis tim ub tej yog 10 percent ces 2 lab 2 ces rau 200,000 tawm, 200,000 tawm ces 1,980,000 tawm txhiab won yom, ces txiav ib yam li koj nqi noj nqi haus tid na, yog yus nyob ib yam noj yam haus yus siv no thaj tsam li 3 xees, yog tshuav ib vaj li, koj tshuav tus ceev thaj tsam li 1 lab 6 xees won los yog tias thaj tsam li 1400, 1300, 1400 dollar yom. Qhov koj mus koj tau nyiaj koj yuav khaws tuav tau kiag tuav no yog los nyob ib las 5 lub hlis yom. Ces txhua tsav txhua yam kuv tag nrho li no xwb mus Kaus Lim. Tab sis mas nws tseem muaj ntau yam ces piv xam li yus mus txog tid, qhov kuv los hais txog qhov nyiaj koj yuav mus tim ub yuav tau them li cas tag ces qhov no yog tshuav qhov qhaj mas cam yom. Qhaj mas cam no ces yog thaj tsam li ntawm 3000 dollar no yog koj mus los nyab 5 lub hlis, tab sis yog tias koj mus cov los nyab 3 xyoos hais 5 xyoos no ces cov no tsis muaj qhaj mas cam na. Cov no tsuas yog 1000 dollar ces them nqi nyob hoom thiab them nqi no ces tau mus na. Ho cov pais 5 lub hlis xwb ces tau them qhaj mas cam 3000 dollar, yog koj tsis muaj nyiaj no ces koj yuav tau nqa pais tas dis tuaj cam ntej lawv them koj li mus ntej yom. Ces koj rov qab los no ces lawv mam li laij rau npiab yog 2%, tab sis mas lawv laij tha ma das na yom. Ces 2% ces kuj rog 300 tawm me me ais, 300 tawm 5 lub hlis no ces rog 300 tawm me ais na, 300 tawm dollar. Ces koj mam nqa nyiaj 300 tawm dollar los them los koj nqa tau koj daim npais tas dis rov qab mus tsev yom. Yog tias koj muaj nyiaj koj cia li cam kiag 3000 dollar rau lawv no ces koj mus los koj cia li rov qab los thom koj qhov nyiaj 3000 dollar no, ces koj tsis tau them qhaj mas cam, tsis tau them qhaj rau npiab los lawm. Qhov yog li cas lawv ho muaj qhaj mas cam no, los raws kuv nkag siab mas xuaj laim coob leej nws pais ua hauj lwm txog ves las ces txog tid ces nws yam nws ua txog ves las rov qab los ces khaws tau nyiaj zoo ces ib txhia lawv tsis tshua kam los na. Ces yog koj tsis los no ces qhov 3000 no ces lawv au, thiab lawv nrhiav neeg tuaj cav kas koj tid thiab, 3000 dollar no. Ua qhaj ntiav neeg tuaj nrhiav koj tid thiab qhaj hav xam phaj lab ntawm lawv. Yog tias koj los raws ves las no ces 3000 ces lawv rov qab muab rau yus. Ho qhov thiab ib txhia mas pais txog tid nws ua tsis tau hauj lwm na. Koj mus txog tid ces hauj lwm hnyav hnyav ces ua tsis tau ces yog lawv cov mus nyob ntev li 3 xyoos hais 5 xyoos mas cov ntawd nyaib laib na. Koj nrhiav tau chaw hauj lwm ces koj nyaib pais los laib, tab sis yog cov es mus 5 lub hlis xwb ces nws tsis muaj qhov no yom, ces koj nyaib tsis laib na. Ok, ces kuv lus tag no lawm. Yog tias leej twg tsis nkag siab qhov twg no los comment tuaj qhia thiab, comment tuaj nug kuv mam li qhia ntxiv.